oríkì ìlú Ọ̀yọ́. Ọ̀yọ́ ọmọ Aláàfin, òjò pàṣẹkẹ̀rẹ̀ máa ọmọ Àtìbà. Ọmọ òkó lówó pé kó gbowó, òkọ wọ̀fà pé kó fọ́fà álẹ̀. Àṣé kó lè bá a dìjà, àṣé kó lè bá a dá pọn ni. Kọ́mọba aládé yẹrí lè rí nǹkan ṣe jẹ. Ọmọ ládé ládé ládé, Aláàfin ò ládé. Adé aládìkún làádì fáláàfin. Ọ̀yọ́ ládé wà, a ò kówó radé. Ají ṣe bí Ọ̀yọ́ làárí. Ọ̀yọ́ ò ní í ṣe bí baba ẹnì kọ̀ọ̀kan. Píníṣín lọmọ erin tí í jogún ọlá, lerin tí ń fapá ọlá yagi. Ọ̀yọ́ ló ní kárìn káṣánpá, Ọ̀yọ́ ló ní kárìn kó yẹ èèyàn. Mo yíká ọ̀tún, mo yíká òsì, mo yíká ìṣẹ̀ǹbáyé. Mo forí balẹ̀ fáláàfin, arọ́bàfin lọ́ba á pa. Mo forí balẹ̀ fún kú bàbá yèyé, òjò pàṣẹkẹ̀rẹ̀ máa dẹ ọmọ Àtìbà. Ọ̀yọ́ gbèmí o, Ọ̀yọ́ gbèmí o, ẹni Ọ̀yọ́ ọba gbè kólúwa rẹ̀ kó wá wí. Ọ̀yọ́ gbèmí o, Ọ̀yọ́ gbèmí o, ẹni Ọ̀yọ́ ọba gbè kólúwa rẹ̀ kó wá wí.